Nanti ramuan gula saya masukkan ke hidung. Kalau sudah sampai tenggorokan terus ditelan. Setelah ditelan terus tengkurap, buka mulut yang lebar minimal kurang lebih 2 jam. Buka terus mulutnya, biarkan lenjer keluar sendiri, putus sendiri. Sampai tenggorokan telan. Kalau sudah telan, tengkurap. Nah, buka mulut yang lebar. Yang selebar-lebarnya. Kalau bisa di tengah prosesi gurah ini berusaha untuk muntah. Tujuannya mualnya perut untuk membantu mendorong lenjer-lenjer yang ada di saluran pernafasan yang menjadikan sering sesak nafas, dan mendorong lenjer-lenjer yang ada di lambung yang menjadikan keasaman lambung. Kalau nggak berusaha muntah, biasanya yang maksimal yang keluar adalah lenjer kepala yang sering menjadikan sering sakit kepala, migrain, vertigo, gampang pelupa, sulit mikir. Buka terus mulutnya kurang lebih 2 jam. Buka terus yang lebar, biarkan lenjer keluar sendiri, putus sendiri. Jangan sering diludahkan, sisa-sisa atau kuak-kuak. Nanti kalau sudah setengah jam itu keluar jempol-jempol tangan lendirnya. Mulai beler-beler keluar lendirnya dari mulut, dari hidung. Ini baru 10 menit. Nanti kalau sudah setengah jam, jempol tangan. Nanti kalau sudah 2 jam, prosesi gurah boleh selesai dan terus minum air hangat. Dan setelahnya hindari konsumsi makanan yang pedas, es, berminyak atau rokok minimal 3 hari. Beler lendirnya dari mulut, dari hidung. Lendirnya sangat kental. Ini yang menjadikan sering sesak nafas, sakit kepala, migrain, vertigo, sulit mikir, gampang pelupa, dan keasaman lambung yang menjadikan asam lambung.